Bienvenidos a nuestro canal. Yo me llamo Vale y vamos a hacer un slime. Aquí ya hicimos uno con los pielitas, otro color morado, otro como espacio, los dos parecen espacio, otro azul y otro color morado también, pero más bonito, más bajito. Las vamos a enseñar para hacer un slime. Van a necesitar pinturas y pegamento, activador, la brillantina, ahorita la vamos a brillantina del que ustedes quieran y la pintura que quieran. Pongan medio botecito de pegamento a la pintura. Una gota de cada color si lo quieren de colores. o si lo quieren así más bajito. Ay, no se puede, hermana. No se puede. ¿Cuál no quiere? ¿Cuál? No, cierra este. Y es que tapamos un poco la mesa. Pero miren, le echamos un poquito para que no se nos rojo. Pero, amiguitos, ahora rojo. Una gota como esa, Como esa. Unos van a decir, ya. Unos van a decir, ¿por qué así y no con un palo? Bueno, es que no, el palo ya es lo que ya no hay perdió amarillo. ¿No hay amarillo, Hanna? A ver, intenta todo lo que pueda sacar de ahí. Miren qué bonito se ve con... A ver, dejen, busco a ver con qué vamos a batir. A ver. Miren, así queda. Bueno, ponle de otro color. Esta es la cuchara que encontré. No puedo encontrar otra. Aquí me gusta. Ahora el azul. Además, pues es que hay dos. Sí, uno bajito y no hay rosa. Pero ustedes pueden hacerlo del color que sea. ¡Hanna, ya! Va a quedar muy azul. A ver, vamos a ver. No, yo lo voy a... El activador. Falta... No, yo lo he hecho. Hay que echarle un poco más de verde. Unas gotitas. Ay, Hanna, pues córrele porque ya le iba a poner activador. Un poco más de verde. Que no sale. Digan en los comentarios cuál va a quedar mejor. ¿Sí? Pero también hacemos el... ¿Ya? Ya. Poner el activador. Unas 5 gotas. Listo. Vale, déjame por ahí. ¿Qué? Ay. Hanna, yo lo voy a batir. Dice que es de ella, pero no es cierto. Ni en un unicornio tan feo y horroroso. Pero falta algo. A ver, vamos. No, sí. Ahora falta el brillito. Muévelo. El brillito. Lo busco. Voy a ponerle un poquito más de activador. ¿Me pasé? Sí, me pasé. Ponle más pegamento, amiga. No encontré esa doblada. Párale ella. Espérate. Pues ya, vale, que ya no. Ya. ¿De cada uno le vamos a poner? Sí. Bien, así que. Ya. ¿Y verdad el último? Ay, ya. A removerlo. Muévelo una vez.